أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Жакъасеб нилъеца дарсида баян гьабизе буго хӀадисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, аварагас махсаро гьабиялъул сифат гьабун рачӀарал. Гьабулеб букӀанищ аварагас махсаро, кинаб куцалъ гьабулеб букӀараб? Гьанчи гьеб махсароила абулеб жо, цинги шутить гьаби, махсаро гьаби гӀараб мацӀалъ, цинги мизахӀила абула, музахӀила абула. Гьелъул определение буго, дуца цо чигун гъосие цо хабар бицен, рохалилаб хабар бицен, гъовгун цинги гьумер битӀун кӀалъай, гъосие заралги гьабичӀого, гъоб абулеб рагӀиялдалъун гъосие заралги ккечӀого. Саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама аварагас махсаро гьабулаан. Щай гьабулеб букӀараб аварагас? Щайгурелъул аварагасул букӀана кӀудияб почёт, кӀудияб уважение букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул гӀадамаца гьабулеб. Аварагас гӀадамалгун цадахъ гьединаб цинги махсароги шуткаги гьедин гьабулеб букӀинчӀебанийила абулеб буго гӀалимзабаца, дов аварагасда сверун дозда ракӀаризе кӀвелароанила. Кидаго цинги, мисалалъе босун, гъоб къиямасеб къоялъул бицун, жужахӀалъул цинги гӀазабалъул бицун, кидаго серьёзный хабар бицунеб мехалъ кӀоларелъулха чигун, цинги гъосасан лъутизе хӀаракат бахъула, гӀемер халат чӀезе кӀоларо. Гьединаб кӀудияб почёт, гьединаб кӀудияб уважение букӀиналъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулаан махсаро. ГӀаишат, радияллагьу гӀангьаялдасан бицунеб хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама авараг вукӀанила жинца махсаро гьабулев, ويقول: إن الله لا يؤاخذ المزاح الصادق في مزاحه. ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ цинги гьикъуларила, кӀал гьикъуларила, гӀакъуба гьабуларила, цинги жив мазахӀ, шутникха махсаро гьабулев кинав, жив гьабулеб махсароялъулъ ритӀухъав. Ай, жинца ритӀу, гьанчи дица махсаро гьабулеб мехалъ, гъучиясул бугеб, гьенги гъусулъ бугеб ритӀухълъи баян гьабун махсаро гьабулев чи, гьеле гьев Аллагьас гьесие гӀакъуба гьабуларила. Но кинигила абулеб буго, гьедилан постоянно ритӀухъаб махсаро бугониги, цинги гьедилан тӀадчӀезе лъикӀаб гьечӀила гьеб. Кидаго махсаро гьабула-гьабула вукӀинеха, щайгурелъул гьелъ гӀемер вилълъанхъи бачӀинабулила, цинги وقسوة القلب, цинги ракӀги, цинги чурсбилълъинабулила гьаб гӀемер махсаро гьабиялъха. Аллагь рехсеялдасаги машгъул гьавулила. Гьанчи нагью гьабураб къагӀида, хӀарамаб къагӀида кинабха бугеб гьеб махсароялъулъ? Гьеб буго, дуца гӀурхъулъа ун махсаро гьаби. Уже гъучиясул честь хвезабун, усие зарал кколеб хӀалалда гӀурхъулъа гьаби, гьеб буго хӀарамаб. МубахӀаб, хӀалал кидаха букӀунеб? ХӀалал букӀуна, гьеле гьеб гӀурхъулъа ин гьечӀунани, гьединал сипатал гьечӀунани. Амма гъов чиясул ракӀгӀиялъе дуца махсаро гьабула буго, гъучигун берцин, цинги гъучиясе гъов татӀибила абула, нафсил мухатӀаб, мун чигун кӀалъалеб мехалъ, цинги гъусие приятно букӀине, гьединаб ният дур бугунани, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам аварагасги гьеб къанагӀат гьабулаанила, гьеб уже суннатаб бугила. Гьанчи суннатаб букӀинги нилъее суннат цӀунараб кири нилъее щола, дуца гъоб гьабула бугунани, بقصد الاتباع-ила абулеб буго гӀалимзабаца, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама аварагасда нахъвилълъиналда къасдгун. Амма дур къасд бугунани, даже хӀалалаб букӀа гъоб, суннатаб букӀа гъоб махсаро гьабиялдалъун, цинги цо наслаждение дур бугунани, гьеб мехалъ дуе гъоб карагьатаб буго, гьабизе лъикӀаб гьечӀо. Анас ибн Малик кинха махсаро гьабулеб букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам аварагас? Анас ибн Малик, радияллагьу гӀангьумаяс бицунеб хӀадисалда абулеб буго, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال له: يا ذا الأذنين. Анасиде абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лейла кӀиябго гӀин бугевла абунха. Гьанчи гьалъул магӀна щиб? Ай, кӀиябго гӀиналъул сахӀиб, бетӀергьан, гьеб кӀиябго гӀиналдалъун жинда рагӀиниги рагӀунев, жинда рагӀараб жо, цинги лъикӀаб жо жинца цӀунизеги цӀунулев. Ай, аварагас гъосие гьабуна кинаб махсаро? БитӀараб махсаро. Гъов цинги кутакалда цӀодорлъи бугев, гӀакълу бугев, цинги рагӀараб жо, зрительный память абула холде, слух, рагӀараб жо цинги жинца ракӀалдаса унарев вукӀанила гъов. Гъодинаб сипат букӀиналъ гъода рекъараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, аварагас гъосие махсаро абуна. Хадусеб хӀадисалда, гьеб хӀадис бицунеб буго Абу Гьурайрат радияллагьу гӀангьуяс, гьес абулеб буго, асхӀабзабаца гьикъанила: «Я Расулаллагь, дила, я Бичасул авараг, иннака тудагӀибуна». Мун нижгун цинги гъорлъ босун махсаро гьабула вукӀунилаха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ай, гъоз цӀехола буго гьеб дур, цинги аварагасул чанго хаслъи букӀаралъулха, мисалалъе босун, нилъедаса ватӀа вахъи, отличать гьабиха. Гьеб гьединаб дур хаслъийищила бугебила абула буго гъодин махсаро гьабиялда, гъодин цӀехараб вопросха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жив гьавулилаха нужгун цинги махсаро хочӀалда вукӀунила, гъайра анни ла акъулу илла хӀакъан, но жинца хӀакъаб жо гурони абуларилаха. Цо, мисалалъе босун, ракӀ хварав чи вуго, ялъунани цо ракӀ пашманлъарав чи вуго, гъосул цинги гъов цо дагьав, гъосие рекӀел гъеялъе маслахӀаталда жинца махсаро гьабулила. Хадусеб хӀадис бицунеб буго нилъее Анас ибн Малик радияллагьу гӀангьума, гьес абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам авараг вукӀанила жалгун, ай асхӀабзабигунха махсаро гьабулев, хӀатта гьес абулаанила жиндир гьитӀинав вацасеха, эбелалъул рахъалъан жиндир гьитӀинав вацасе абулаанила гьес: «Я Аба ГӀумайр, ма фагӀала нугъайру». Я Аба ГӀумайрилаха. Гъосул букӀун буго цинги хӀинчӀ, дагьаб цебегӀан нилъеца бицинаб, гьалъул жеги дагьаб бачӀина, гъосул хӀинчӀалде цӀарха нугъайр. Цинги гъолъул щибила ккараб дур, гъолъул ахӀвал-хӀал цӀехолеб буго гъолъулха, я Аба ГӀумайрилаги абун. Вообще гьаб хӀадисалдасан нилъеда бичӀчӀана гьалеб рагӀабалдалъан, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, аварагас киналгун гьабулаан махсаро, чӀахӀиял рукӀа, гӀисинал рукӀа. ХӀатта гьанчи гъов Аба ГӀумайрила абун, Аба ГӀумайрила абураб жо буго ГӀумайрил эмен. Гьанчи гьитӀинав чиясе ГӀумайрил эменила кин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас хитӀаб гьабулеб? Гьеб буго, диналъул вацал, цинги мисалалъе босун, нилъер букӀун, гӀараб мацӀалда букӀуна тафаулила абунха. Цинги цо лъикӀаб магӀналда цо жо абиха. Гьанчи нилъеца абулариха, мисалалъе, гьанчи дир гьитӀинав вас вугонани абула, дирго гӀамал букӀине бугев, мисалалъе босун, будущий, мисалалъе, Рамазанила абун, или будущий цо жоила абула, дир сипатал, мисалалъе босун, рихьун, гъода борцунха. Аварагасги гъоб абиялъул гӀилла букӀуна, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас гъоб абула, гъов гьитӀинав чияс цинги магӀишатги гьабила, цинги гъосул васги вукӀина, гъодинаб тӀокӀцӀар кьуна аварагас гъосие, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъецаги гьеб гьедин гьабизе бегьула, гьединаб сипат гьабизеха. Цинги гьанчи гьеб хӀадисалдасан щиб бугеб нилъер къасдха? Гьеб хӀадисалдасан, гьеле гьеб абураб рагӀиялдалъун, «Я Аба ГӀумайр, ма фагӀала нугъайр», аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов васгун гьабулабги махсароха, гъосие гьабулабги махсаро буго. Цинги гъов васасул букӀанила абулеб буго хӀинчӀха, хванила гъосул гъоб хӀинчӀ, васандулеб букӀарабха. Гъов цинги кутакалда пашманлъун ракӀ хун вугеб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас гьабураб махсаро бугила гъосие: «Я Аба ГӀумайр, ма фагӀала нугъайр». Я Аба ГӀумайрха, щибилаха дур гъоб хӀинчӀалъул ккарабила абунха, гьединаб магӀнаялда. Цинги цоги важный гьечӀониги цо пайда буго. Гьанчи общий нилъер гьаб хӀадисалдасан гӀалимзабаца абулеб буго, пайдаялъе босе бегьула, гьанчи гьитӀин лъималахъе, мисалалъе босун, хӀинчӀ бугониги, нилъер заманалда хӀанчӀи рукӀунарелъулха, ката рукӀуна, мисалалъе босун, лъималазе росаралха рокъоре. Къварилъи букӀинарила абулеб буго, гьеле гьеб лъимадухъе, гьеле гьеб хӀайванха, кету, мисалалъе босун, кьей, гъобгун васандизе вукӀине. Гьанчи чангияца абулеб буго, бегьулароила гъоб, бегьуларо абураб магӀнаялдаха, гъос, мисалалъе босун, гӀакъуба, къварид, гӀазаб гьабизе рес буго гурила гъоб хӀайваналъе. Гьелъиеги гӀалимзабаца жаваб гьабулеб буго, гьеб зарал гъос гьабила абулеб нилъеда лъаларелъулила стопроцентно. Может, гъос, мисалалъе босун, цо нуха батараб, рехун тараб, мисалалъе босун, хӀайван, кету буго, гъос рокъов бачун, кутакалда кӀодо гьабун, цинги ухаживать гьабун, мисалалъе босун, лъикӀ гьабизе рес бугелъул гъоб, диналъ гъобги нилъедасан тӀалаб гьабулеб жолъидал. Амма нилъеда лъала бугонани, нилъеца, мисалалъе босун, нилъерго лъималахъе, мисалалъе босун, кету босулавго или цогидаб рухӀчӀаголъи, гъос гъолъие гӀакъуба-гӀазаб гьабила дур уже ккола бугун, гьеб мехалъ бегьулароха. Цинги хадусеб хӀадисги буго, гьаб хӀадис бицунеб буго ХӀасанул Басри, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьав ккола табигӀ. Гьес абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасухъе ячӀанила кӀудияй чӀужугӀаданха, херай чӀужу. Гъолъ абунила, цинги цоги цо гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб бугила ГӀабдул МутӀалиб, усул тётя кколахъе Сафият, аварагасулха. Гьей ячӀанила, я Расулаллагьила абунила гъолъ, дуца жиндие дугӀа гьабейила, жий алжаналде лъугьине йикӀинеха. Алжаналде лъугьине йикӀине. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго, я фуланасул эбелила, иннал жанната ла ядхулугьа гӀажузун. Херав чагӀи лъунеб бакӀ гурилаха алжан. Хераб бакӀ лъунарилаха. Аварагас гьоб абиялдалъун щиб букӀараб гъосул мурад? Улъие махсаро гьабиха. Улъие махсаро гьаби, гъой кантӀизайи, гъода бичӀчӀинаби, херго рукӀаго, хераб состояниялда рукӀаго алжаналъуре лъугьунареблъиха. Цинги гъолда гъо бичӀчӀинчӀогон, гъой нахъе юссанила гӀодилаго. Ну, гъолда кканила ханчи къиямасеб къоялъги, жи гьабго цинги херлъиялда, гьабго унтиялда йикӀинила, жи алжаналдеги лъугьинарила абун, гьелда ракӀалде ккун гьей нахъ юссунейго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда абулеб буго: «Ахбиругьа аннагьа ла тадхулугьа ва гьия гӀажузун». Нойца гъулъие бицейила, херги юкӀаго алжаналде гъуй лъугьунареблъиха. Ай, дуниялалда жакъа, мисалалъе босун, чӀахӀиял чагӀазул батӀи-батӀиял унтаби рукӀуна, гӀузраби рукӀуна, гъол гӀузрабигун, гъуб состояниялда алжаналде лъугьунарила гъой. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулабгила: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, инна аншаънагьунна иншаа». Гьагъаб дуниялалъул рокъоб, мисалалъе босун, гъоб, гъозул букӀараб гӀумру, гӀузраби, унтаби, гьаб херлъараб мехалъха. Гьагъаб Аллагьас цинги цӀи гьабилила, Аллагьас гъоб хисизабилила, цинги халкъан жадидан, цӀияб бижинилаха Аллагьас гъой чӀужуялъул тӀабигӀат. ХӀатта, мисалалъе босун, лъимер гьабичӀеб мехалъ чӀужу кин йикӀуна? Гьале гьадин гьабилила гъозул рижинха. «ФажагӀалнагьунна абкара», цинги гьелги гьаризе ругила цогӀаги рукъалде инчӀел гӀадилан, гӀолохъанха. «ГӀурубан», гьел Аллагьас гьаризе ругила, цинги жидерго дуниялалъул рокъор, цинги росахъ гӀишкъуялдалъун, цинги гъозехун рокьи бугеллъун, «атрабан», соназулъги ращалдалъун гьаризе ругила. Ай, алжаналде Аллагьас лъугьинаризе гьечӀо, мисалалъе босун, чӀахӀиял чагӀиха гъозул состояниялда, кинха лъугьинаризе ругел? Гъоб Аллагьас хисизе буго гъозул унтаби ратанани, мисалалъе босун, гӀузраби ратани, гъоги инарун, нилъеца гьелеб аяталда баян гьабухъе, 32-йила абулеб буго гӀалимзабаца, 33-йила абулеб буго гӀалимзабаца, 30 сонила абулеб буго, гьеле гьедин сон бараб мехалъ руччаби кин рукӀуна, гьеле гьединаб состояниялда лъугьинаризе ругел. Гьаниб телаха нилъеца, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.